Hello guys, khatvei dingin nasatah in welcome iga kibol kit uvin. Nadam diu katahsan in, kei jong kadam jing nan. Tunia hi ipi bol diu ham ti ahile, vlog masa a isei pen u question answer ti pen chu hin kidonbut kit diu tan tin. Kipah lheh jengin question hoitah tah nan bol uvin. Alhangpi a ga het thei ding khat chu ipi pi hi hung kibol lou dem ti ahile, question kibang tamtah hin dong ho na. Like example, Israel sepai ho chun, Israel IDF hon thal hina ahin kipohdoh jiu ham, phatse a na. Question tamtah. Amin chom chom ahi vanga, mi khat doh chu kinganse intin. Abona hung ki answer lou ding intin khat. Na question kibang khat ka answer le, nabon uva ka answer tabang hita, ahita in na. Aban teng le adang chu het thei thei, doh thei thei, kidoh diu, mabana jong ipi bol be diu ham jong ihung kihoulim diu hintin, chu masang chun like ga bol utin, ahithei ahile, lungset tah in, ave lhung dingin hung kigo in lang, kipah um val jengin, ave dingin kimuto kit tauve. Nadam ding katahsan in, nadam ding, Pathen in damna nan pe in, nang jong kei jong eipe in, idam cheh uvin, Pathen thangvah kit uvin, khatvei dingin. Pathen in damna eipeh jal un kimuto kit thei u hi, ti ga phondoh u toh lhon in, like ga meh cheh u hi. Comment jong hin bol tauvo, hile, kipan pai u te o. Okay. Question answer le le lut tau hitin. Thala scope kidong pen chu ahin sei ding ho chu ipi nahiu ham kahin he jengin na. Ipi nahiu ham. PUBG player nahi diu katahsan in. PUBG player ho hin alhangpi a scope lang sang a kiha he nin na. Kei jong kakichep jeh hin kahe in. Ahile, gel dit det um louvin o. Agan theina tom in a smart deu lang tah in leng lut tau hite question answer lang o. Alex Lalcha, aman ahin dohna chu, sopi Alex Lalcha in ahin dong hoi lheh jengin na. Bro Israel chen theina dia ipi bol ngai ham, Manipur anop mo vale. Kei tabang le vang chun umna nom nasah dia na chen, Israel a nachen theina dinga vang chu citizenship nahi ngai intin, citizenship hina dinga chu eiho dinga mi genthei te dinga chu citizenship lou a mi cheng um in, citizenship lou a cheng ho businessman hilou a ahile gam chom chom a mi lekha mihao hon gam chom chom a akaisah u hilou a tia chun hen uva tourist type ho ahi jiuvin aban teng le acheng den jong chu umna hijongle min sum anei jouva mi ki sponsor jouva cheng uva hin eiho te chu cheng den dinga kigon uva ahile jing an sun, jing an ja an hol thu te ahiuvin na. Eiho chu cheng den dinga kigon uva ahile, nalut nom lou dam, nalut nom lou diu ham vang kahepon keiho banga Jews, Judaism nahi uva teng le hou nabol uva, hou a pat a chu nahung chen diu hi o, chu through a pat a chu. Adang lampi jong um nante jongle abai pen a iga sei thei pen u chu o, kei chunga lhung khat o. Ahile abana Haominlen, Lhouvum in ahin dohna chun Israel a chu thoukang um em? Seriously. Bro, thoukang vang na, kache a pat a ni ham bou kahet, kamu kabe jong ni ham bou kamu nalai. Israel hi thoukang kache a pat a ni ham bou kamu nalai. Kangkal kijo lou pi Israel a nahet diu khat chu o. Simple question but very, very important o. Ahi in anal lheh jeng e bro na question chu. Mister Report. Bro, la nasah talou ding ong. New song. Okay, nice, very nice. Kangah e vang chu kati lou vin tin, kasah ding jong kati lou, ahivanga chu aphat kilem mai la kahin sah kit ding chu. Kei tua kakigot dan hi, themkhat la isah jong le professional tah a, music jong international level beh a kibol lou ahile ti hi katup hih in na. Ipi le kakiman jep nai pon o. Abana chu Boipu Lhanghal. Ama chun ipi ahin doh kit na, bro, 18 years a ipan le 24 alhin teng kinga ding ham? Ole kipang pai pai thei ham? Ti khat hi chu kha, sepai kapang pon jongle athu a kaja ji dan toh bah le na. Lutna thei chance chu ipi a pat a open kihong ham? Ilutna diu chu kum ijat a pat a open ham iti ahile 18 years kiti thu hi in, ahivanga, napan theilou lhasung chu, napan theilou kum chu ipi kum hi kit tam, lock akibolna kum chu ipi kum hi kit tam tile 24 nalhin ahile cha a pat a chu nalut theilou ahi ti hi in na. 18 to 24 kikah a nalut doh ahile chun sepai a khu min assign, assign, assign jiuva, pangbe, pangbe jong um u chu. Ateng le, tia hi permanent tah a pang den hi eimi te lah a hi kahet khel lou a le tam be pon mi li mi nga bou nalai uvin tin kei het sun sun vang hi, agam ngailutna a, agam a dinga pan ding tia pang katam uvin na, akitam in na. Ahivanga tia nangho, nang seina question toh dungjui chan a, apang den route khoi ho lai chu khoi ho. Sorry a, nasei toh dungjui chan a apang den vang hi, naga, kin jong kahe behseh pon mi khat mi ni bou kahe e ong. Jong chu amahon eihet lou kin kahet hi nalai e ong. Ahile, anal lheh jeng e bro. Okay. Guys, aban machal kit utin. Malai Noob Gaming, nangho mi hilou pang thei diam IDF a chun? Keiho mi hilou ti dan chu eimi lou ho ong bro. Ethiopia ho jong pang. Agam a cheng cheng hi pang jeng. Pangal ho vang pansah lou piu chu. Pangal ho pang lou. Pangal a Druzim kiti ho loi khu. Amaho khu apang loi um a chu. Oh, ahivanga mi jouse vang pang lou piu chu. Ahivang USA a pat a training bol lou hung. Ating le Israel a hung, iti ti da ka het chin pon na. Asung lut lang behseh hung chu. Mun chom chom a training chi jong um vai le kilom ai. Kilom ai le mun chom chom a training chi jong um ai le kilom ai. Oh. Abana chu, KK Kipgen, Vahchim lou. Bro, pistol Israel made a, adia, aphao pen ipi ham? Chule license jao a kichoh thei ham? Akichoh thei le, cho a India langa hin thot thei ham? Galmanchah hi Israel a kadei pen e. Ipi pistol phao pen ham kahepoi e, question number 1. Abana chu license vang nanei le nakichoh thei chu. Tua Kiryat Arba, tua nahet diu hi a lasapa Max Seiboi chu na. Artist pa, ateng le actor pa nahi in, Pu Max Seiboi artist chu. Film jong ana tho in, ama chun la ana sa in na. Amaho kho langa khu, Pangal khu toh kinai ahile kilom, amaho lang. Cho toh themkhat red zone lah a khu na, blue zone ha red zone ham. Ga, themkhat akiboi thim thim na lah a khu. Cho a khu license ho mu nop teng le private a nei thei o. Abana na question kit chu hile, akichoh thei le, cho a India langa hin thot thei ham? Chuvang chu idea kanei tapoi, country le country kikah lang ho vang chu na bro. Galmanchah Israel a kadei pen e. Okay, chu chu nang lunggel na. Kai Khongsai. Sir, Israel a sepai hon thal a in mun chan geiya jong akipoh pei, akipoh lele thei u ham? Yes bro, akipoh lele u chu. Ngai tao, TV sound ga pini men. Akipoh lele uve o. He Go Sing Sun, Go Sing Sun, ama hi, He Go Sing Sun, Go Sing Sun hi. Boigin India currency a sim ding in lhakhat a ijat nalo jou ham? India dinga chu, currency hoi kom in, hoilou kom in, tua vang hi 22 ho hile kilom na cheng khat hi. Keiho cheng khat hi nangho India a dinga 22 rupees ho hung hi di hi in. Kalo jou hi lhangpia kasei ding in aval kom nom in na. 5000 ti taute. 5000 hi alhangpia kalo hin, 5000 hi na calculate tan, o, cheng khat chu India sum a dinga 20 in hisap in la, na calculate le chun 50, 70, 80 lang ho an pha di ba ha na. Sum value hung hoi di di la vang chu hung sang mai thei. Ahia chu sum hi cheng khat chu langa cheng khat hi thotho i thot le bou tap he o. Aban in lenglut kit u hitin. Frankie Dezong. As, ama hin ipi adoh kit tam? Boigin bro, Jews hilou ho jong pang thei ham? Israel chu ti ahile Israel chu Jews country hi ana. Israel IDF chu. Jews hilou iti jong pang thei ham? No, katahsan poi bro. Ahi chu kapan kha lou ina, ima jouse kahet lou chu kin jong. Ahivanga chu, de lhangpi khat chu ihet jong leu hoi chu la na. Mangpi Sitlou. La hi ijat mong mong nana sahdoh ham, bro? Kei jong kana sim laiya chu khatvei kana sim a chu 50 val kana sahdoh ana, ana kiphao lou vanga chu. Ahi chu, athem anoiya ti, ahi neo chu chang kisa a, 50 lang chu kana sahdoh chu, bro. 50 jong val nalai di chu, ahivanga kasim tapon. Okay? Pauminson Khongsai. Bro, Israel sepai ho hin thal a in uva, adei dei a kikoi jeng u ham? Chule, nang sepai napan talou le, ipi lampanga natohna napeh u hitam, nin seipeh thei dem? A in ina, a in, athal cheh cheh u chu, Sabbath manga hung jong leu, ahin kipohdoh u. Ache, aum um nauva kipoh u athal u chu. Aban teng le, kei sepai kapan lou, kakum jong val ta, Israel kalhun a, ji jong kanei ta na. Ji nei ho jong hithei lou, hijeh a chu na. Aban teng le, ahivang sepai napan sunga ji nanei ahile, as, kithopina jat jat namu kit ding o. Kei chu kati a, ti ahile ji neisa, over age sa kalhun hina chu boi in. Aban teng tua kanatohna hi AC muna na katoh a. Ka vlog danga jong kanatohna aum in chu jong chu na ka visit thei e, ka video ho ve le le chu. My workplace kiti jong ve ta bro. Abailam ta het thei dinga o. Aban le, question gangchel in sim lhau te o. Min Joy Kuki Official. Israel a chu studio umlou ham? La khum thei hilou ham? Aum le hin khum o. Lasa dia na kigot lou hitam? Lasa dia chu ka kigot jong ka kigot lou. Ngah ding jong ka ti deh lou. Israel a studio tam hi dem ro hijongle, aman a charge atam ding ahilou va ahile. Momo a gam pao kia het nailou jeh na, hena a pao le a hao jong, aban teng le asuhsah kia het behseh nailou jeh na hi ka chat kei jong free time umlou chu a len le len ding khat vei hi kijep hong pan le vang chu adang dan hung um nante. LH Go Si Khongsai. Bro, studio, sorry, sorry, bro, Suti chi hon, thal hin kipoh thei u ham? Ka sei ta chu nai lo a. An kipoh thei u chu, bro. Boineng Haokip, bro. Boigin, na jinu jong hi, na kichen hon masang a pat, na jinu jong hi na kichen hon masang a pat, Jews hi ham, in seipeh o, het nom um e. Okay, simple question, yes, ahi e. Jang Robin Khongsai, bro, kum ijat ni tam? 29 running. Okay. Johnson Son, I mean, Johnson Son. Gin, Israel a na che u hi, na dei phat phat leu, India a na hung kile doh thei diu ham? Number one a chu, ka dei phat phat na visit na ka hung thei chu, tourist a ka hung visit le le thei chu, but chen den den ho ahilou o. Na question chu ni hi na. Ahilou le, ipi ham, ahilou le nei, ipi ham, ahilou le na lhun kal seu na hung pot thei ji lou u tam? Pot thei chu, pot thei chu. Moinu Hangsing, bro, hinkho a dinga album na thona a numeinu khu na boss nu hi ahi tam? Ahipoi. Paocha Kipgen, bro, thal chu KG ijat ham? Kana te lou chu, bro. Ahivang KG 4 ho hi ta. Sorry a. Manglenthang Lupho, bro, Israel sepai ho chun lhalo ijat jat asan u ham, het nom um e. Sepai khu, betang sepai lah a jong commando, ahilou va ahile, AP, ahilou va sepai, VDF a duda ama sang cheh, sang cheh khu la na, Assam Rifle, ipi ipi um khu la na. Sang lang kiti mai le Israel Army lah a jong asang deu deu, amin min um in tin na, amin ipi ipi ham. Aja ja na khun um in tin step by step ma khun. Asang lang ho khun themkhat alhalo khu lhakhat na 2000 ho amu hile kilom. Tua IDF ho hi, IDF ti le Israel ikhat na, Golani a duda amin tin. Golani ho hin 1500 ti ho vel la amu. Sumsan hilou, pocket money di mai mai hile kilom e o. Sumsan umlou chu Israel sepai. Apang den den ho vang um ahi chu. Hoi kit ahi chu, apang den den ho chu. Pan den khu hahsa tho kit dan hi. Ahile. Lhunginlal Khongsai. Aman an dohna a chun, na natohna ijat nalo ham, chule aboiji phat le nangho lah chu boiji lou ham? Ka natohna chu kasei tan na, 5000. Aban teng le aboiji teng le keiho lah hi tu lah hi boi lou chu. Nikhat ngei le hung boi kit na ve ta, ajeh chu lai Lebanon ka kom chau chau hin hen chu la na. Kana sei jing sa hita in na vlog ho a jong. Minlun Chongloi Official. U Boigin, na jinu chu ahoi e. Amin le akhomin nei hin seipeh uvo. Chule, na chate ijat hitam? Ka jinu hi na India a Matijang ho ahi chu. Hintin ka cha ni kanei in, alen khun numei hi in, kum 2 hita in, kum 2 le lha 1 ho. Ahi nai pon. Kum 2 le lha 1 hita in, aneopa hi pasal hi in, lha 1 ahi bep se ve o. Ahile. Seiboi Singson. Boigin, Israel a chu min asei le, ami jousen meithal khat cheh akikoi ji uve, ati uve. Iti dan a, nangin nakoi lou ham, ale, kahet khel ham, nei hin seipeh o na. Mi sei ho, thuthang ho hi na, eiho hin, itahsan ji uva hilou pi chun. Kasei ma bang chun, cho them them chun, het nom le in dong ji uvin, kati. Mi jousen thal akikoi pon ong, ahivanga, nadei a ahile, license nakila a thal vang chu nakila thei chu. License muna dinga jat jat bol kit ngai hung ngai thei na. Chu chu he ong, public a dinga chu. Ahile, aban question chalu te, guys. Like bol lou lai nom le ga bol uvin lang. Seikhel ho vang chu namel ji hi tau o. Thethem Kips, Thethem Kips, aman Thethem Kips, Thethem Kips, amin hi o. Bro, thal dang vet thei um lou ham, vet nom a um e. Akhoh le hap te kit teng M4 hin so diu ham na, M4 hin so u te o. sepai ho chu tia hon an choidoh le kati chu, an choidoh lou le vang kahepoi o. Aban teng le, Beirei Haokip, asa jim po min nong chu. Bro, Israel a eimi ijat tabang um tadem alhangpi in nahet dan chu. Sang, bro, chu hina. Kahet them lou chu la, sorry o. Tam vang chu kitam tho ta chu. Kitam tho in tin ijat chet vang chu hidam vang chu kahepon na. Around kahet teng seipeh tange bro, sorry o. Ahile, SGL. Itoh seimat lou a, Israel a chu Chavang Kut ho naman ji uva, uvems. Itoh seimat louvin kana mang pan hit lai uve, bro. Ahile, Kipgen Ngamtinsei ama chun ipi adoh kit ta a, bro, iti le thal ho in a ahin kipoh ji u ham, self defense ham. Hello pi chu bro. Sepai ho dinga khu thal khu ama responsibility a lhagao khat ajinu tabang chu thal sepai dinga khu. Jong chu in ve ta self defense jong na. Ahivanga athal khu kichin hi sepai pan sunga o. Khat khat in vang an poh ji lou pi chu aponom lou hon. Ahivanga khu an ponom hon an poh. Ahivanga khu atamjo apoh dinga order um ahile kilom o. Ahile, Carlo Fan. Bro, kei het dan in Israel che jouse chu sepai training alah ji hilou ham. Lungset in nei hin hilchen o. Ache usin sepai training ala poi bro, achom lam tah sei ding. Kei jong kachin kala poi o. Hangsam. Ama chun ipi adoh kit tam, bro, Israel a um Kuki chate lah a mi hetthei dinmun lentah tu jou umlou ham. Example, IDF officer, politician, ajat jat. Tia ga hetthei behseh chu umpon na, ahivanga hung kisep pan pan ta chu. Kum ijat jou ham khat teng le chun, tua toh pan ho hi, ajung akho ho hi, hung pah intin, hung mum intin, hung pah lha mai thei ta chu. Tua hi tulai ta ajung, tu ajung hung ke lai ta hi ong, ga sei dinga. Umpoi tilou di, aum e. Um in, ahivangin, kiti le. Chuta ga hetthei val long chu tu kei hetna in aum hit lai. Ahile, Lomthang Thangte. Ji um po amin nong chu. Israel a sepai join dan jong chu sei tang o. Israel a sepai join dan kasei ta chu la bro. 18 na hiti na pat hiti chan 24 kikah na join thei hi. WGS YouTube channel. Aman ipi adoh kit tam, Thermoplast tanu khu nang sa ham, seriously hinge bro. Okay. Spirit Gaming YT, Israel a eimi pasal khat beh in Israeli numei jeh a akipui kha jeng em. Akipui tai mi khat in. Kahet lou le mi ni lang hi mai thei, mi khat lang chu kahet chu. Ami jong chu kahet. Ahile o. Laidang Lengtang e Mangneo Touthang. Ama chun ipi adoh kit nam. Israel sepai ho hin lhakhat a ijat amu ji uva Israel currency a. Kasei banga chun 2000 shekel, 1500 shekel ho chu cheng khat chu keiho lang shekel khat chu 20 rupees in ga hisap in lang 1500 shekel chu ijat hi tam ti chun nang nei khat in lang vlog hi in pa le le po tu maths kathem pon o. Guys, 273158 plus in bol te ti le kisei ki plus doh jou lou lai tu chana. Minal tah khat ani kidan hi ong. Plus bon kihe chen nai lou a cho chu hi a na. Pet pen a kan sei thei lou di nang jo na fel di hin. 15 shekel chu India a ijat ni ham ti chu ana khut loi chalin man. Okay, comment mama hin sei. Kei question ipi meme na neh ji uva, koi ham tia hin dong ji tia ahile, Manglen Kipgen Thalhan. Ji um po. Ipi meme na neh ji uva, simple na. Simple question, but very, very good question. Alangpi a kei vang sa nga bou ka neh. Bro. Hun hung ka bol uva na, eimi te ka chen chen na uva hun ka bol uva, ima jouse kimu, agop ti le India pana hung leng lut chet chet. Okay? Agop i bung jong, i dei jong le kimu, ahing i dei jong le kimu, ahivang kei vang chu, achat thei umna la chu, non living thing la chu, living thing la, animal la, non living thing ti ho chu ka du lou he. Zagi Gaming, bro Boigin, how and when did you start playing PUBG? From season 2. PUBG season 2 a pat a chu ka kichep he. Okay. Ahile. Go Chongloi Chongboi. Ai si um poi, Go Chongloi Chongboi. Na min angei e. Keep it up. Bro, iti kum a Judaism na lut ham, please answer. A kum chat hi ka mention thei lou di, ka neo a, ka neo nalai hi o. 19, tot to ko vin kisei le, pu pa te thusei kitho le. 1985 ti vel lai chu ana hi di o. 1997 lah chong hin te, bro. Okay. Aban le. Sauneo Kipzi. Amin sut dan dan va kasei. KIP double Z. KIP double Z ipi ham chu kasei thei pon, Kipzi ham kei pon na. Bro, iti giveaway na bol got ham? Iti giveaway na bol got ham? When we got 18K, between 18 and 20, chika a ho i bol diu hi o. Mango Sitlhou, bro, nangho inko sepai pang um em? Ka naopa pang chu kei noiya pa, noiya pa o. Tulai tah a pang, tua in a um lou sepai a pang. Okay, ahile la khatvei dingin comment ho chu sim chaina inei tauvin na. Koi tabang ka comment na sim poi tia lhasin um kha uva le na lhase hot uvin lang. Aban teng le i kimuto doh hih in na. Ka sim nom lou a, ka sim lou hi poi, ka mu lou kha, ka jih doh kha lou, kan mu doh lou kha lou hung hi di hi o. Aban teng le kimuto kit doh hin tin, koi tabang question na doh nom ji uva ahile, vlog lui pa chun dong ji uvin lang, ahung ki upload thah pa joh khun question hin bol ji uvin lang. Tua hi, ina tia i kidoh u hin na, i het, basic chu i het u hin. Thu le la chu i ga het ta diu hin, i jo teng le, mun hong hin mu pan diu hitai. Kho ahile, coming Friday, coming Sunday lah kho le, mun nasatah khat, mun chom khat, vet thei khat na, len lut kit diu hitai, chuvang chu kisei nai pon tin, ahung kibol diu tin, ahung ki upload tin, ana ngah cheh uvin lang. Lungset ten like, subscribe na bol lou ahile ga bol in lang. Ka question, na question answer kan pe dan chu, nalmo val nasa ahile sorry, nal nasa ahile lungset ten comment nong nen bol be kit thei hi o. Thank you, ka kipah e guys, thank you na bonchau chungin, aboncha na vet lhung kei ji uvin. Na chung cheh uva kipa thu kan phong e o. Ana damsel uvin lang, subscribe, like bol hai pou te o. Na bonchauvin, bye bye, bye bye, bye bye. Tui ga don in ka dang acha tho jeng e, ka ga sim lha jeng chu. Thiam lou ta, kithipsah ta kan bol hi jeh a chu na. Ka chol tho chu. Ipi le nei na hethiam uvin lang. Aban teng le sanga hoi in kei nong hin bol gong kate o. Thank you guys, thank you. Seriously, bye bye.